Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab uas hnub no rov qab tau tuaj ntsib nej ib zaug nyob rau saum huab cua no, yog ib yam uas zoo siab tshaj plaws. Tsoom phooj ywg, kuv yeej tau hais lawm hais tias kuv yuav tham tej dej tshuaj ntau yam ua ntu zus tso rau tshooj YouTube no, tiam sis vim kuv hauj lwm ntau ntau es twb tau ntev loo los lawm uas kuv tsis tau tuaj mus tham tshuaj tso rau saum tshooj YouTube no lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav rov qab los mus rau saum tshooj YouTube no, yog kuv yuav los mus tham txog ib tug tshuaj uas zoo rau cov neeg mob xab lossis peb Hmoob hais tias mob os. Yog li ntawd tsoom phooj ywg, yog nej leej twg los txog rau ntawm tshooj YouTube no thawj thawj zaug, caw nej pab tsa tus taub teg thiab nias lub tswb kom tuaj tis, es thaum kuv muaj zaj tshiab nej thiaj li yuav pom. Thiab yog nej muaj lus nug dab tsi txog yam dej tshuaj dab tsi, thov nej sau ntawv rau hauv qab zaj video no. Yog yam uas kuv paub kuv yuav los mus tham lossis yuav los mus teb nej rau hauv tshooj YouTube no. Yog li ntawd cov phooj ywg, ntawm no lawm tod, yog kuv yuav los mus tham txog tus dej tshuaj lossis tus tshuaj zoo rau cov tib neeg mob mob, nws cia li xab lossis nyob nyob nws cia li xab tej tes tej taw los xab ib ce, lossis peb Hmoob tias o no na yom, ces nej ua tib zoo mloog es ntawm no lawm tod kuv yuav tham txog tus dej tshuaj no los mus pub rau peb tsoom phooj ywg sawv daws. Es yog nej cov leej twg ho paub lawm no los peb mloog ua kev lom zem ua ke. Yog leej twg tsis tau tau paub es yuav xav paub yam dej tshuaj no no los ua tib zoo mloog es kuv yuav tham tus dej tshuaj no kom meej thiab tseeb pub rau peb sawv daws. Yog li ntawd cov phooj ywg, ntawm no lawm tod kuv yuav tham txog tus dej tshuaj no, es caw koj ua tib zoo mloog thaum pib mus txog thaum xaus koj thiaj li yuav paub hais tias tus tshuaj no nws siv li cas thiab muaj txiaj ntsig li cas mog tus phooj ywg. Yog li ntawd cov phooj ywg, yog nej leej twg muaj tus mob zoo li kuv hais los mus lawm, caw nej mus muab tus tshuaj no los mus siv pab rau koj, saib puas yuav ntsib txoj kev kaj siab mog tus phooj ywg. Tus uas nej tab tom pom ntawm no yog tus tshuaj khau taw soob. Peb cov phooj ywg, yog leej twg ho ntsib tus mob zoo li kuv hais tag los lawm, caw koj mus muab tus khau taw soob no ib qho, thiab koj mus de tus khau taw loj ib qho, thiab koj mus muab tus nruas tawv ib qho thiab. Es muab peb yam no coj los mus sib tim ua ke. Es qhov kev siv nej ua tib zoo mloog uas kuv yuav tham txuas ntxiv qhov no lawm tod es koj thiaj li yuav paub siv es koj ua tib zoo mloog no. Qhov kev siv yog nws siv li no. Thaum koj muab tau peb yam no los mus lawm, koj muab coj los mus tso rau hauv ib lub phiab, koj muab tsaug kom huv huv. Thaum koj tsaug tau huv huv lawm koj laub rhau ib qho dej kom kub kub es muab coj los mus hlab rau cov tshuaj ntawd. Ib me ntsis koj muab cov tshuaj ntawd los mus ntxuav rau tus mob, tiam sis tus mob koj yuav tsum ua tib zoo saib thiab nug tus mob saib qhov pib nws pib qhov twg tuaj. Yog nws pib xab nram ob txhais ko taw tuaj, ces koj muab cov tshuaj ntawd ntxuav, koj yuav tsum zaws kom rov qab los xaus rau ntawm qhov pib o tuaj mus ntawd lossis pib xab tuaj mus ntawd, es koj muab kuam rau tes rau taw lossis muab koob nkaug rau. Yog nws ho mob rau saum taub hau lossis o saum tej ntsej muag tuaj no no los koj yuav tsum tau muab zaws nce toj rov qab los mus rau saum lub taub hau, es koj muab koob nkaug me ntsis saum tej tiaj hau thiab rho txoj puav plaub hau kom nws tau chaw dim pa, ces nws yuav zoo no tus phooj ywg. Tiam sis ua ntej thaum nej yuav mus muab cov tshuaj no los mus siv, nej yuav tsum ua tib zoo saib meej meej thiab kom yog yog tus tshuaj thiaj li yuav tsis yuam kev. Tus nej tab tom pom ntsia ntsoov ntawm no yog tus khau taw soob. Tus khau taw soob no nws muaj ntsis tuaj plaub, nplooj muaj ntsis tuaj plaub thiab thaum txi cov txiv, Thiab cov txiv ntawd los kuj zoo ib yam nkaus li cov txiv khau tawv loj ntag, tiam sis lub txiv nws ho soob me ntsis xwb. Nej yuav tsum ua tib zoo saib vim cov nroj no nws muaj ntau ntau yam nroj zoo li no. Tus khau tawv soob no nws muaj ntsis thooj ib yam li tus laum huab xeeb qus lossis taum caj qus ntawd, es nej ua tib zoo saib thiaj yuav tsis yuam kev. Tsob nej tab tom pom ntawm no yog tus khau tawv loj. Tus khau tawv loj no nws nyiam tuaj rau nram tej suab puam lossis tej kwj deg kwj ha es muaj suab puam. Thaum nej mus muab tus tshuaj no nej kuj yuav tau ua tib zoo saib rau qhov txhob pub muab dua lwm yam tsam yuam kev. Tus tshuaj no daim nplooj nws muaj ntsis thooj li tus khau tawv soob, tab sis nws ho ntev me ntsis thiab nws tsis tuaj plaub. Thaum txog caij tawg paj los ces nws tawg ib co paj daj daj nyob rau saum lub ntsis, thiab thaum txog caij txi txiv nws txi ib co txiv zoo li qhov nej tab tom pom no. Thaum nej yuav mus muab cov tshuaj no nej yuav tsum ua tib zoo saib kom meej meej mog tus phooj ywg. Ho tus nruas tawv kuv kuj npaj tsis tau los mus tso rau ntawm no. Lwm hnub muaj sij hawm kuv mam li ho mus nrhiav los tso rau saum no rau peb tsoom Hmoob sawv daws ho tau saib thiab kawm ua kev paub ua ke. Cov phooj ywg, yog li ntawd kuv los mus tham tham cov dej tshuaj los mus tso tseg xaus li no. Yog nej pom hais tias cov lus kuv tham no muaj txiaj ntsig, muaj qab hau yuav pab tau rau nej no los thov nej pab ib lub taub teg thiab ho nias đăng ký lossis nias caum kuv tshooj YouTube. Es thaum muaj zaj tshiab no los nej thiaj li yuav pom mog tus phooj ywg. Yog li ntawd kuv coj peb los mus sib ntsib tso tseg li no xwb es peb mam li ho sib ntsib dua lwm zaj video tom ntej. Thov foom ib lo lus zoo rau kuv cov phooj ywg uas nej tau los mus caum kuv kom nej coj cov tshuaj no los mus siv los yuav muaj txiaj ntsig thiab yuav pab tau koj ntsib txoj kev tshav ntuj rau yav tom ntej. Es ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua lwm zaus.